tano na dibaga-bagahon ni debata. Gido ben mo siya do molo secara teologis turpo 5 musaon sebagai pidato na parpudi na siyan si Musa. Dihamuak kadongan na hinaholongan di bagasan gawar ni Kristus Jesus. Di pabotohon si Musa do diturpukon, songot dia pabenan ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni di nama mulus na sida sian parhorsian, di nama ngadupi akamaran na sida, uluk tulung api, na di bagasan hawason na sida maradalani parsoryoni, parhorsian, jalamale, alai di patarido debata do huasona di pelua do nasida sian mara uluk tulung api ileo na luao di nasida di nama uas nasida na soadong ai di parhorsian di gurun pasir sian batu ido di pakaluar debata ai asa mago uas ni halaki Dina malena sida aladang adong besi panganon na boy langon na sida di parro debatado manna si panganon na di loppa na di bayan di surgui na so di jama tangan ni jolma ido di leo Tuhani asamangan na sida diberi mereka makan dengan mana yang luar biasa. Luar biasa pabenan ni demata di pardalanan ni jala di paadar di paingok manasida songot dia pabenan ni Tuhani na luar biasa. Dihamok kadamang dainang ruas ni huria ni HKBP Sutoyo na hinaholongan ni debata. Molo may naili hita tupudi ra sude hita ngaya mengalami perjalanan sejarah yang luar biasa. Napataridaon songot dia pangurupon ni Tuhani di bagasan parnguluata. Da ngadong dope manusia na sohya mangadupi hamaulon. Sude dohya mengalami arsa ni roha, habot ni roha. Dohot akeragam hamaulon na asing ni. Alai, taingok manuaing kanamangina. Di bagasan las ni roha, hai pasom, marulup-ulup dohita bui marpungu di bagasan partikenon. Manaili hita tapudi sude hita hatahuton mabiar ala ni panahit pangotak ni panahit di tahun 2010 sia ra di huriope sanga do tutup par mingguan nete pigaleleng mabiar si tutu dang adong halak naso mabiar odora ujung ni portibio odora ujung ni parnguluan ni manusia idora tado di bagasan par hadirota. Alai nuaing 2020 mamulus dusudi. Nang pe gudang aka korban di tonga-tonga ni hita seluhutna sian ala ni panahiti alebo ido hita tabulus. Dengan bahasa ni depa tadi. Gudang na bersifat pribadi nang pe na bersifat komunal na pataridaon holong dot asini rohani debata. Huingop mula musya manginang jalan nak kini nga ibadah pedua hono na manguluhon minggu na pedua hono nga agak normal be molo na parjulu nak kini parjulu do dugul-dugul hu gabi alo makitiri muasa na parjulu Buama te amang inang nasyak kutahuta iba siat derian ro HP masuk tu kota metropolitan on. Na pedua hon ala bagian tapak tilas sejarah dohu rasa on nuaing. HKBP Sutoyo bukan tempat yang asing bagi saya, tetapi juga bisa menjadi tempat yang asing. Najulu. Ala Borhat hami di Mesian Pangaratuan 20 tahun nasalpu Mangarat tu Jakarta tahun 55 mendaftar jalan masuk tu sada universitas
na luar biasa di UKLA, Universitas Cawang lewat atas, manang na di julo ni Gereja Tahun, UKI, angkatan 55, daerah permainan kudo daerah son, saat tahun 2002, di Paborhat Hapuguson daw siyan huta, di Paborhat ni Natutuy di bagasan Hapuguson, ikon bertahan hidup di tengah-tengah ni metropolitan, ikon ni barani do mangulahon madala ni parnguluan yang menantang bahaya. Alay mo luhudok pe uki na kinia ati amang ala uki na julo unang tor ditiup pa mo tas dompeti. Ala ido pe cap dihami ujui pigari nasal po tapak tilas tu si hubereng nga daw berbeda nga akan naburju bedisi. Molon uju hami hui ngotami dang adong molo dibereng dang percaya halak ra mahasiswa dang dibui dibedahon antara mahasiswa supir kernek dot akalan nasing dus penampilanna jala lokasi ala di juluni UKI adong do pembagian na julu molo bagi aku di juluni rumah sakit. Jadi molo adong memori muna hea mamulus ni jala bui diingot tamu musai tahun 55 2002 mungkin hea hita pajuppai si ala yakin ma Muhammad dak ya do peo mencopet dot merampok alai na pasti manang isen na hea kecopetan di sina hutadda molo dipabuat tu au ikom mula dompet dot isina ujui do ati amang ikon mula dompet dot isina hippel dang bui dang molo na hutadda jala dipabuat tu artina amang enang perdalanan sejarah di Paborhat Hapuguson menantang hidup jala bui dalam tanda petik dicap halak hami na ujui na kuliah di si akana so suman nuaing jong di julumuna di langgatan marbaju birong sebagai partita sebagai parjamita songon si Saulus nagabi si Paulusi. Artina na yung dohonokku marhiti na tarok tokon nakin cerita taringot tu si bahwa kasih Allah itu menyertai setiap orang dan Allah selalu mengarahkan orang kepada yang baik. Songon perdalanan ni hala Israel sian parhatubanan parhorsian di bulus nasida ikon marporang mangadupi akar ragam bangso na di bulus nasida jalan yang taruhon ni demata tu tano na di baga-bagahon ni demata tano na gu pasu-pasu tano na habaron ni pasu-pasu inganan situ ni luba na so adong di si hasusaon na so adong di si hamaolon lengkap di patupa demata tubuh do di si eme ad dalimo jala sian tanona dapot do tombaga busi dot akalan nasing na narikot di parnguluan di manusia danga dong na so di para di debata di inganan ni ima inganan na nang si pasaton ni debata tu bangsui jala ido uban di paingot si Musa ma bangsui ingot tamu pardalanata di panugun-ugun di pangiringon ni debata molo ngasata mutusi unang lupa maka molatehon dinggan bahasa ni debata dung manga kamu dung busuramu unang lupa mamuji Tuhanin na si Musa ala rikot do namang inang ala memang bakko ni hajol maut do lupa bakko ni hajol maut jala ido bain perlu diajar-ajari ditugu-tugu akas sudut na poso ido na di pataridon si Musa na paingoton mangajari akas sudut na poso anak asaw nang lupa didenggan bahasa ni Tuhan alay di mangajari
Akayanakon sudut no poso, apalagi di masa nuengon, ikon adong do strategi ate amang. Au saya wingot ding, ala tiki diuki au membuat jurusan keguruan, FKIP, metode mengajar, adong di pasahat. Dina mengajar ya kedak dana sudut no poso pe, ikon adong do strategi, ikon adong do cara supaya jangan overlap. Ay mau lo mengajar ya karena poso noeng olo do sipata ga dapotan paralowak kita. Mau lo songon nakin mani patorang. Na julu hami songonon olo do ro alus niak karena poso. Itu kan dulu. Mau lo ni patorang mau lo ni parngulon itu kan dulu. Zaman bapak dulu. Zaman kuda menggigit besi. Molo nuaing dambe nina. Zaman bapak dulu harus kirim surat. Sekarang WA pak. Jadi udah beda zaman na. Ido molo mengajari. Ido bain perlu adong strategi. Jala perlu adong cara nadinggan. Ala cara na hurang dinggan adong ma ilustrasi songonon namang inang. Adong masih ada keluarga. Anak no betul. Hurang pengajaran na torasna. Jadi ala betul danakon. Roma peringatan sian sekolah. Kalau anak yang bersangkutan si Ucok tadok maju si Ucok gorna. Si Ucok tidak berubah dari kebandalannya dan malas belajar, maka si Ucok akan dikeluarkan dari sekolah atau tinggal kelas. Nina surati. Jadi nggak situasi kronis be. Gabi diajarin atorasna di paingot song. Ale nggak kronis, nggak agak terlebat, agak. Kami diajarin atorasna di debagasan kekerasan, sistem keras. Jadi saat matikina lau majalo rapot. Labor hak ma danakon si Ucokon. Bapaknya lagi hudul di ruang tamu majah koran. Minum kopi. Kopi sian sidik kalang. Agak-agak promosi sotik. Idok permisi Mas Ucok. Pak, laujo tu sekolah. Meruo majalo rapot. No. Awas sudah. Mau lo rapot mu merah non. Unang jauh bapak muda. Sip si Ucokon, lawai mana keluar HP di juluni jabui lagi mana aku omak no. Omak no pe, permisi Mas Ucok. Mak, permisi dah, tu sekolah lo buat rapot. Ima. Sanga merah rapotmu dan naik kelas so. Unang jauh omak muda. Nah. Sip si Ucokon lawai mana? Dung sahab masih sekolah di jalo marapot naon mula may bana. Hape di julu di jabu hidup ya makna. Ucok, Ucok nena kan. Bawa do rapotmu. Adong do merah. Pala suku ko itu nena. Ala ngai do makna unang jo makmu nena. Akhirnya mula si Ucok disukun. Adong do merah. Pala suku ko itu. Ngai botohoi, nah. Masuk matu jebu, sukum bapak namu se. Buat do rapot mi, pos maroham, songan na di rohami do, nina. Ima molo strategi salah, terlambat pengajarion. Ido ubain parpo dari do, ajari yakay anak komo. Dina mardalani, dina mudum-mudum, na di hudul-hudul, ajari. Unang terlebat mengajari. Alahiyama songon ni amang inang adong ruas ni huriata dang pala hudok di dia nahiahu basi ami. Husung gulihami inate dot amate alamar dongan-dongan buruna. Hape buru sesada musi.
mardongat-dongat tu agama nasing. Upasingot tami amang inang paingot puday unang terlebat. Toy ma sa guru di mana may amak na. Dung pigaliling sa ma gabi tu agama nasingon. Ro may ma inatay dot amatay. Tangis-tangis. Amang, tangyak ko jo ngalari burut ta siya jabu. Saud do na tu dongan na Islaminin na. Jadi do. Habe perlu si tangyakon nga Islam. Ima ala na tarlabat. Jala si Musa di pihak konimana do dirina sebagai natoras maradupon sudut na poso ido bain di pasingot imana ad dorang masuk tu tano kanaan nadi baga-baga debata idi opung muna ingop ma pabenan ni Tuhani marhusad dia maho di uhum di patik ni debata unang halupahon ulahom mana di halomon debata ido na di jamitahon si Musa marhiti turpukon di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dihamuak kadamang denang na hinaholongan di bagasan gawar ni Kristus Jesus. Rikot do pangajar yun ni. Ala memang bako ni hita manusia do lupa. Bako ni hita manusia do berusaha lari siang tanggung jawab. So ni maadong sada na poso. Kuliah ibana di sada universitas. Dung lulus iba na pigaliling dang dapotan karijo. Ala sifat ni hita manusia kan molo perlu mangelek itu kan itu mangelek. Iba santang yang na mangelek may bana songon na somali. Ali Tuhan asiroham. Songon berdeklamasi may mana na martang yangi. Nga sa dia liling au tamat Tuhan dang dapok karijo mana tak maho Tuhan patudu mapar karijuan na dinggat dia molo di patuduo inganan par karijuan na dinggan pos roham Tuhan 10% na hujalo huleo tuho amin dinda mana holan sa minggu dung martang yang mana ro panggilan butet diharapkan untuk melapor ke pimpinan cabang untuk mengisi formasi kerja. 3 bulan training, majalo 3 juta. Holan majalo gaji pertama yang mana? Torhatop do dijumpai sekben ni Huria. Pasahat. Obar tu tangyang nai 10%. Siat 3 juta berarti 300.000. Lean. Amang on gaji nahu jalo. Songon nahu najarhoni lihat tuluras dung lewat 3 bulan masuk matu gabi pegawai nakok magaji 5 juta ringkas lebih mangalean amang non 500 mau lihat tema di Tuhan nga naik be gajiku lihat ringgas karejo di bereng perusahaan di bereng pimpinan naik ma topu gaji na tu 10 juta mulai muncul di bagasar roha agu jo bertikon 1 juta apa ibana do maddo pos roham Tuhan 10% dung 10 juta ikon pasaton 1 juta agu Tuhan borat nai dung masuk 10 nakok mamuse majalo ma 20 juta langsung mamartang yang muse Tuhan di botoho do parukilon na huadupi. Jadi marukil situ tu do pasaton si 2 juta on Tuhan. Asiroha marpamuati maho. Molo so 20% pe molo moru gabi 10% molo moru pe gabi 1% marbohabay no maho Tuhan. Di tabay museha atau pasa si titik si gopa golang-golang pangarut na nina museh mau. Kan ya? Ima hajol maun sering melupakan, sering berusaha untuk menghindar dari apa yang menjadi tanggung jawab yang telah diberikan di dalam kehidupannya. Ido na dipasingot si Musa diso. Asa unang lupa na sida. Tuhan ido na mangalehon pasu-pasu. Tuhan ina paluon na sida siya Mesir. Tuhan ido na mangiring-iring pardalanan na sida di parhorsyani. Tuhan ido na manaruon sahat tutano Kanaan.
Jala di parade debata do di tano kanani sude narikot di bagasan parnguluan nasida. Asa unang lupa nasida dung bosur, unang lupa. Unang Mose sian uhum pati na dipasa ni debata. Di minggu nasalpu jamita dipasahat dihita manomunomo harorono Tuhan. Dihita penuaeng nunga pardalanan ni ngulutaw diramuti Tuhan manomunomo do hita nuaeng ngamang inang. Di hari minggon parningotan dinamoting. Kanero? Manomunomo hita hobbar tu edde na bukedde tay. Nasa jol may ikomate, sudido ikomate, bohado hita manumunomo, molo sahat roti kina dihita. Sekaligus manumunomo hari haroron ni Tuhan Yesus lau papatarhon hanguluan na sorasuda, inganan na pinaradi ni debata tuganup akan na porsea. Bohado hita di na manumunomui. Boido hita satia di uhum ni debata boy do hita satia toktong madok molyate disalut dengan bahasa ni debata manang gabi tartutuk kita madok ala ni hajago kudo ala ni hamalo kudo ala ni haboyo kudo turpuon paingoto kita di na manomunomu Tuhani di manomunomu ari na parpudi di nguluton manomunomu haroroni harajon ni debata asa satia mahita huhut toktong madok molyate disalut dengan bahasa ni debata asa bui sahat tita tu inganan na di baga-bagaon debata di bagasan Kristus Yesusi asa bui hita taruli di inganan naso adong hasusaw ni songon na di ayat si sadatano naso pola makangaluton panganomura rotim dangadong hangaluton disi buhado hita manumunomui. Molo hakabipi na julo amang inang nang pedang sahat do pitu minggu parningotan na moting alebuy do sa oti-oti itu siya te. Molo na julo hakabipi mula dong na marujung dua do edene berbeda. Molo halak na ringgas marminggu edene sa tabu ido na sujud na somal tabiki. Lau ma'au tabu jelas ala permisi lau ma'au ala molo dihalak naso ringgas marminggu naso ringgas dang pala makarikoton ulaw ni harajon ni debata adu dena tu dia ho dung mateho. Kemana kau setelah mati, setelah meninggalkan dunia ini, kemana? Pilihan adong do di parnguluatta, di ari parasian na pinasa ni demata sa di bagasan partikanon, pilihan di leot do hita, marningot do hita toktong di asini rohan ni demata jalan makka moletoni, manangdang. Ale molo huwering pardepahan ni ruas ni HKBP Sutoyon, na toktong do marningot di hamoletehon maka moletehon dengan bahasa ni Tuhan ya te amanginang ala ni pos rohaku habis don non kopi na juli itu salah satu cara tong maka moleton dengan bahasa ni dibatakan do habis don noni ada takas do tarida pardopahan nagu habadiau do ruas ni HKBP Sutoyo na toktong marningot dengan bahasa ni Tuhan ni dihamok kadamang dainang na hinaholongan di bagasan guar ni Kristus Yesus ido parnguluatan na nihirim ni demata marhite turpukon na dipaadar tu hita salunna asa mangulu hita di bagasan hasitongan na mangulu hita di bagasan na nihirim ni demata parnguluan na toktong di bagasan parsauran na rosu rabdo Tuhani maka moletehon dengan bahasa ni debata dengan bahasa ni debata unang betaraguhon sude hita ngahiamad dai songon na ito nakini perjalanan sejarah membuktikan bahwa setiap pribadi kita Allah selalu ada berperan Allah itu selalu berimanuel dengan kita
Kehidupan kita selalu diubah untuk menjadi lebih baik. Asal ma olo hita. Asal ma olo hita di pai baru Tuhan ini. Dakya Tuhan ini membuat kita tuha susaun. Alai ibuan ni Tuhan ido. Jala ido na digambar hon marhiti parnguluan ni hala Israel na dipataridon diturpukon. Songon na ito, di ayat 10 nami, iba na mga lehok ko mangan man na, di halongan na so tinadda ni akaupum, asa iba na pasirep roham do mangudjuniho, asa marhasonang ako baynon na di ujung na. Marhasonangan di ujung na. Ido na dihirim de mata. Sude hita, sude. Ruas ni huria, parhalado, sude. Asa marhasonangan saat di ujung na. Ima inganan na pinaradi ni debata tuganuk akan na porsia. Songon na ito di Johannes tuloy sa plonomi. Ay songonod do holong ni rohan ni debata tu portibion pola dilehon anak na sasaday. Asa unang mago ganuk akan na porsia alay asa dapotan hanguluan na sorasuda. Ido ujung na jala tusido na yung buwanon ni debata hita. Na yung di pa masuk debata hita tu kanan na ibaru tu Jerusalem na ibaru. Ale bohado hita, olo do hita nuaing di paingot tita amang inang. Ale unang gabi tarok toko kamu berarti tokin nai rodo kiamat. Kan ya, unang gabi songoni. Molo ari Tuhan idang adong nama boto. Unang pala mabiar ale pasti do hita sahat tu ujung ne jala dendeng buanon ne debata hita tu inganan hasonangani. Jala sude do hita makirim di habatakoni pesongoni. Sude asa mangulu di bagasan hasonangan. Ido ben di upasan ni halak batak macai jut-jut ido ni patik mahujur di tongan di topian. Tu dia pehamu mangalaka disima dapotan parsaulian dena. Kan ya do? Danga dong halak batak makirim di hasusaun. Jala Tuhan ipe di boto jala dia tusi Tuhan ido hirim ni rohata jala tusido naing bonon ni debata hita tu inganan hasonangan nagu parsaulian. Aleh holan saya ada syaratnya. Uduk hita di uhum ni debata. Taulahon songon naidok nakin ni diturpu epistel. Unang holan manangihon. Alay ikodohot do mangulahon. Tatangihon tajaha tani debata. Aha na ni hirim ni debata. Aha patik ni debata. Aha uhum ni debata. Aha na di orai debata. Tatangihon. Jala taparbuihon di bagasan parnguluan si Ganopari. Jala napaduahon asal mahita porsea. Porsea mahita manoktong do debata mamasu-masu. Jala tol-tol do tangan ni debata mangaramoti parnguluan ni Ganop akan na porsea. Hau gala-gala mapajakitan ni si Zakius diuduti si Paulus ma marbarita nauli tu Galatia. Saya asimar rohani amat tadi bata. Toktong mahamu di pasu-pasu marhiti Yesus di bagasat tod di porbadia. Amin. Ali Tuhan debata amanami mauliate mahusobok kami tu adupamu disalut dengan ni basam na manoktong madongani mangaramoti hami. Saluhut pardalanan ningulu nami dang terpasiding jaladang malua sian pangaramoti mu Tuhan. Jala toktong do digohiho narikot di bagasan ngulu nami nang pe ikon huadu pihami akaragam hamaulun haporsuhon habut niroha dohot akaragam na ikon si taunon nami alay di bagasan salut si taunoni toktong doho madongani jala mangabi kami mamulus sian akka na ikon si buluson nami ido ben boy hami taripar di bagasan partikanon pajuppa di bagasan parsauran na rosu di tonga-tonga ni parmingguan ulaon na papatarhon harajaw mo marhiti parmingguan na pinatupan ni Huriam hakabipi sutoyoon. Ali Tuhan debata ama nami macailas dorohan nami di bagasan partikenon ala disungguliho jala ditugu-tuguho do kami marhiti hatam asa tok-tok kami marningot di salut dinggan ni basam uhud makkamulyatihon sa pabenamu na naung hujalo kami jala naung hu parsaulok kami. Jala di araw kodo hami asa toktong mangulu di bagasan na mangulahon hatami. Ima songon tadda ni haporsyon nami na manumunomu managam di haroron ni Jesus padualihon
na naing manaruhok kami jalan mabuak kami tu inganan nabi nagabagami ima inganan hasonangan na pinaradim di ganup akana porsea. Alani Tuhan mangido mahami hatamina naung dipataryason na posom nagabijamita di bagasan sadarion tugu-tugu mahami marhiti todim na bade asabuhi huangulok kami jalahu parbuyo kami di parnguluan si ganopari marhiti pakkateon nami pangalaka pangulaon dohot akka panggulmit ningulu nami si ganopari ali Tuhan di bata aman nami pasu-pasu ma akka ruas ni huriam na di ro di joromon nagu habadianon asa mula anon akka ruas ni huriam madapot ton bagas nasi debi manguduti akka ulaon si ganopari toktong di bagasan pangaramotomu jala di bagasan haporsyon na tugu asa takkas tarida di bagasan parnguluan ni akka ruas ni huriam na manoktong makamulyati hondinggan ni basam na sumaka nga lupahon ho di bagasan parnguluan na sida si ganopari pasu-pasu nang akka program ni huriam sa luhut na di bagasan sa taunon suang-suangoni na para diyon rencana huriamon tu akka program-program tu tahun na mangihut asalam tu maju na huriamon jalalam mangirbang harajamu marhiti akka pakubasyon dot hasadaun ruas ni huriam dohot parhaladu di HKBP Sutoyoon ali Tuhan debata amanami di akka salut ulaun ni akka ruas ni huriam di dia penasida mangula di dia penasida maringanan ho matoktong na madongani mangaramoti mamasu-masu marhiti tangamu nabadei asa toktong akka ruas ni huriam di bagasan haipason gajang ni umur marulup-ulup marlas ni roha sonang soha ribu-ribuan asima roha mali Tuhan di akka dosa pangalasyon na ya di ulahon hami manisya piali Tuhan maradup podongan nami jol matar lumuwi maradup poko sesahom mayali Tuhan asa unang tarabba pasu-pasum jalabuy hami marsidohot gabi bangsom na marsido di harajawmu di inganan na pinaradim na di baga-baga ko tuganuk akana porsea om matang yang sobba dot ele-ele nami na upasatami di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin marede mahita uhut pasahat ton pilat tanah paduahon Oh
tatangnya mapiliata. Ali di bata amanami na di banagijang hodo haroroni salutsile leon na dinggadot na solibasa na maulitus upasat kami masyan na nilo mitu habi pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jalaramoti. Aso persyak kami pilihanon pati bulhon harajam mo dito nga tonga ni Huriam dohot di portibihon. Buhay marohan nami marhiti tito tim. Asalam hutadahami gudang nisile holo mitu hami. Asalam girgir hami maddo muli hati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banagidjang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajomo, sa saw malomani roham di banatongon songon na di banagidjang, lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, sa madusa nami songon panisa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugyo tu pangudjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat tuat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti tuan de batama ho. Di sodakko tuan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko tuan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tu totim. Di hamo kadamang dainang ruas ni Huria HKBP Sutoyo di son hami jongjong parhaladu ni Huria na makubasi parmingguata maddo tuhamu selutna moliati gudang di haroromuna dohot di panupakyo muna di akka ulaon na pinatupan ni Huriata sa ituha masuk-masuk madongan ni hamu di parnguluan sigano pari horas madihamo.